Kalau beli bakso urat ini harus rela ngantri cuy. Bakso gerobakan ini selain enak, harganya juga murah banget. Bakso jumbo segede muka cuma 28.000 aja dong. Kasih bumbu andalan dulu yang Miss Dasem. Sambalnya 3 sendok aja kali ya, soalnya ini kayaknya pedes banget cuy. Wow, uratnya itu brutal banget. Di kuahnya dikasih tetelan juga. Perpaduan manis, pedes, asem, dan kuahnya yang gurih, mantep banget cuy. Porsi baksonya itu bisa sharing buat berdua. Begitu digigit,